مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك هو الحبيب الذي شفاعته لكل أهل من الناحمين يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul li syahdi rasulillah hadrati muallif hadzal kitab murattib hadzal kitab Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Sa'ad bin Hafid wa naqussu salah hadrati Abu Yahya Dahlan wa Abu Muhammad kamal qawi syifa wa ummina khalifatul Zahra wa ila asadidina minhum Al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Al-Ustaz Thahir, Al-Ustaz Mahmud Qadi, ala hadrati almarhumah Ibu Nyai Atikah, wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid yang sedang beriktikaf dalam masjid. Pada kesempatan malam hari ini, pengajian rutin kita setiap malam Sabtu dengan kajian tasawuf atau kajian akhlak menggunakan kitab yang berjudul Is'afu Thalibi Ridhal Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq, yang dalam penerbitannya diketahui dan diawasi oleh guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Salim Hafid, melanjutkan bahasan saking minggu lalu tentang akhlak, perhatian seorang muslim terhadap akhlak atau perilaku istrinya, dimana pada bahasan terakhir kita dan kitab niki halaman 96, beliau kita Habib Umar menyampaikan tsumma yuhaddiruha an takhruja minal baiti illa muhtasimah, yang artinya hendaknya seorang suami mewaspadai agar istrinya tidak keluar dari rumah kecuali dengan membawa sifat malu, karena malu niki merupakan bagian saking iman, apalagi kalau malu ini dilakukan dijaga oleh kaum perempuan, wabil khusus perempuan-perempuan yang sudah memiliki pasangan hidup, baik pasangan hidupnya masih hidup maupun sudah meninggal. Karena itu tanggung jawab kita
sebagai suami, sebagai kepala rumah tangga, ini hendaknya menata akhlak istri kita untuk sama-sama menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Bahasan terakhir kalau ini sempat kita singgung juga saking Quran surat Al-Ahzab ayat 32, di mana Allah Subhanahu wa taala memperingatkan kaum perempuan agar tidak memelangkan suaranya di hadapan laki-laki ajnabi karena mengharap perhatian dari laki-laki tersebut. Laki-laki ajnabi itu laki-laki yang bukan mahram. Fala takhdhna, kata Allah, fala takhdhna bil qawli fayatma'al ladzi fi qalbihi maradun. Janganlah perempuan-perempuan itu merendahkan ucapannya sehingga menyebabkan orang laki-laki yang di dalam hatinya ada penyakit syahwat, keinginan melakukan perkara haram menjadi tertarik kepada perempuan-perempuan tersebut. Nah, itu kembali termasuk pendidikan akhlak kepada istri adalah mendorong untuk selalu memiliki sifat malu khususnya ketika keluar. Kemudian Habib Umar menjelaskan alimha antahul jaminal baiti ila maqsadin shahih. Begitu juga hendaknya seorang suami mengajarkan kepada istri-istrinya ketika keluar rumah hendaknya dengan tujuan yang baik, dengan tujuan yang jelas. Napa niku melampaui ibadah, termasuk mungkin dalam hal ini panjenengan mengizinkan istrinya untuk mengaji. Bagaimana hukum perempuan keluar rumah untuk tujuan mengaji? Kalau ngajinya itu ngaji wajib, artinya ngaji wajib itu ilmu yang memang seharusnya diketahui oleh perempuan, seperti masalah penajisan, masalah haid nifas, masalah ibadah, sholat, puasa, dan lain-lain. Maka perempuan boleh keluar dengan izin semua suaminya, dan suami tidak boleh melarang istrinya keluar untuk ngaji selama suaminya tidak mampu untuk ngajari piyambak. Artinya kalau panjenengan semerap ilmu ini masalah wudu, serupa masalah ibadah, atau masalah kemauan yang wajib lalu ain, istri niat ngaji izin, panjenengan saged mucal piyambak, maka panjenengan boleh melarang istri untuk keluar. Tetapi kalau sifatnya pengajian itu pengajian yang hukumnya bukan fardhu ain, maka istri tidak diperkenankan untuk memaksakan diri keluar untuk ngaji. Atau sifatnya sing bareng medal lek ngaos niku sing wajib, dengan catatan suami tidak bisa mengajari. Jadi suami harus mengizinkan dan mendorong istrinya untuk ngaji. Setunggal motor. Kemudian juga memberi pertimbangan yang baik kepada istri ketika keluar dengan tujuan yang baik tadi, seumpama mengunjungi sanak famili. Gampangane lek Indonesia niki biasanya wonten pertemuan famili. Jadi kita hendaknya mendorong, mengajak istri kita dengan catatan memang tidak ada halangan, di kondisinya sehat atau repot, ini kita perbolehkan, bahkan kita ajak, kita dorong untuk ikut ya, rawuh kalian tuturi au ila silati arhamin au jironin, atau menyambung silaturahim maupun menyambung hubungan dengan tetangga. Ila birri walidain, begitu juga kita mendorong untuk birrul walidain, bakti kepada kedua orang tua. Begitu juga dengan
keluar untuk tujuan hal-hal yang sekiranya manfaat bagi masyarakat secara umum. Sedangkan ketika seorang perempuan keluar wirdan secara terus-menerus min ghairi hajatin, tanpa hajat, tidak ada kebutuhan, upami pasar buatan tumbas, buatan dalam rangka belonjo, namun dalam rangka ngecek pun mandap nopo dereng lompo emek ngecek tok buatan tumbas. Niki atau istri terus nek kono iku iso ketemu tangga, ketemu wong dodol iku iso guyon, namanya guyon kali sing sadean. Nah, sadeane apalagi laki-laki, maka suami wajib untuk melarang keluar, memberikan pengarahan, gampangnya memberikan pengarahan. Yang kita sebutkan kemarin kisahnya seorang istri yang bukan izin, suami keluar jihad terus memberitakan jangan keluar, selama saya keluar jihad kamu jangan keluar. Nah, untuk kebutuhan rumah tangga sudah ada yang ngirim. Orang-orang yang berangkat jihad itu biasanya para sahabat ada petugas khusus yang ngirim bahan makanan untuk suami-suami yang berangkat, apalagi jihadnya lama. Jangan keluar kecuali ke dalamnya Rasulullah. Pesannya suami waktu itu seperti itu. Akhirnya selang berapa lama waktu disambangi kali sederek si istri, sederek sanjang, loh kamu gak tahu menghormati bapak lah. Loh kok bapak awawaan, bapak kandungnya si perempuan sakit dalem nih buatan tebing tenginggili satu rumah, cuma tangganya di luar. Kalau mau ke bapaknya harus keluar rumah, tangganya bukan di dalam. Model wonten bangunan model kados model. Nanti niku lu gak ro lek bapak lo. Badhe medal pesene suamine ojo metu-metu kecuali ten Kanjeng Nabi. Akhirnya perempuan tadi keluar ke dalamnya Rasulullah, bertanya, Kanjeng Nabi, rakyat kula jihad, terus kalau pas ini tidak boleh keluar kecuali ten jenengan. Niki ceritane bapak kandung kula sakit, dalem ngiten nginggile kula pas. Cuma lek kula ten bapak kedah medal karena tangganya di luar. Bagaimana ya Rasulullah? Pesannya Rasulullah, jawabannya turutono bojomu. Artinya tidak keluar kecuali ke dalamnya Rasul. Sampai Rasulullah tidak ngisi, pulang, buatan mampir belas, buatan mungak ten bapak. Serang berapa lama saudaranya nyambangi mriku, dolen mriku, lu bapak tambah nemen, kon burung delok blas lah, mungak nginceng blas. Lah aku sik burung itu izin. Sik coba sik tak takok maneh nang Kanjeng Nabi. Tanglet malih jawabane turutono bojomu, mboten nyambangi malih. Sampai terakhir mendengar berita ayah kandungnya meninggal. Kan sakit bayangkan piyambak niki cerita nih. Bapak kandung lho niki. Senes moro sepak. Bukan bapak sambung, bapak kandungnya meninggal. Guru nginceng belas guru. Gak terakhir adalah jenazah. Lah ya opo sih tak matur nang Kanjeng Nabi, jawabane tetep entenono bojomu. Sampai akhirnya sudah dikubur. Sudah berapa lama suaminya datang, si istri ngabari, Mas bapak sakit, sak mangke pun boten wonten. Terus pengen mungak apa enggak? Sanjane jenengan boten parang medal kecuali ke Rasulullah. Saya tanya Rasulullah, katanya suruh nunggu jenengan. Dengan menyesal suaminya tidak nyangka kalau kejadiannya seperti itu, akhirnya ngejak dengan Kanjeng Nabi matur. Terus kemudian Kanjeng Nabi, napa kula niki kedusan ngelarang istri saya keluar kemanapun kecuali kepada panjenengan. Terus pundi napa lare niki termasuk anak yang durhaka kaya napa? Jawabannya Rasulullah, alhamdulillah Mbak, kali rayate sowan. Bapake sampeyan saiki wis mulya, wis enak uripe di alam kubur, mendapatkan nikmat kubur, diampuni dosa-dosanya,
gara-gara taati sampeyan nang bojoe sampeyan. Dibalas kali Gusti Allah. Bukan gara-gara dulure sing nyambangi sing rumat mboten. Ini kasusnya kasus tertentu nih. Ya, taatnya seorang istri kepada suami. Makanya niku ya monggo kita sami-sami berusaha, bukan berarti terus laki-laki itu harus bersikap sewenang-wenang sakarepe dhewe mboten. Ya, karena bagaimanapun ketika kita mengharapkan pasangan hidup kita ini adalah pasangan yang baik dunia dan akhiratnya, maka kita juga harus berusaha menjadi baik. Karena nas kepastian Al-Quran menyebutkan perempuan-perempuan yang baik itu diperuntukkan untuk laki-laki yang baik pula. Begitu juga sebaliknya. Lah kalau misalnya jenengan bojone Fir'aun kok terus perempuan yang solihah niku per individu pengecualian asalnya secara umum mawon ya. Karena memang tak terus nopo sedoyo itu namun damel contoh mawon wonten sing kados ngoten. Fir'aun yang orangnya seperti itu istrinya solihah. Nabi Lut seorang nabi tapi istrinya tidak solihah. Ya wonten contoh-contoh kados ngoten niku perporangan bahasane ngoten. Nah, kita nopo ditunjuk kalau kita yang diberi ditakdirkan oleh Allah menjadi seorang laki-laki ini harus mampu memimpin kepada perempuan-perempuan yang ada di sekitarnya, yang dalam naungannya, istrinya, anak perempuannya, saudara perempuannya dan lain-lain. Dalam Quran surat An-Nisa ayat 34 Allah SWT berfirman, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd. Disebabkan kelebihan keutamaan yang diberikan oleh Allah kepada kaum laki-laki. Laki-laki itu lebih unggul qawwamuna ya, 'alan nisa dibanding perempuan-perempuan sebab niku wau. Secara umum kemawon nggih. Bukan berarti sekali lagi bukan berarti semuanya total 100% boten. Di antara lain kelebihan yang mungkin diberikan kepada masing-masing jenis. Karena kelemahan itu kalau bisa dimanfaatkan juga bisa jadi kelebihan. Napa niku? Gusti Allah nyiptakaken kaum laki-laki dengan dimodali 9 akal dan 1 nafsu. Sedangkan perempuan kebalikannya, dimodali 9 nafsu dan 1 akal. Napa maksudipun nafsu mriki? Nafsu niku karep, keinginan. Karepe tiyang estri langkung kathah timbangi karepe tiyang jaler. Niku secara umum wonten. Tapi nggih wonten mawon tiyang-tiyang estri yang mampu menguasai nafsunya yang 9 ya, dengan modal 1 akal. Contohnya seorang ahli ibadah, seorang sufi, seorang wali perempuan Bunyai Robi'ah Adawiyah niku dilamar kalian Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nggih seorang tabiin tiyang top nggih ya. Nggih. Dilamar boten kersa jenengan pikir riyen pinten-pinten diparani malih terus pundi Bunyai kersa jenengan. Nggih. Tasih mental mawon. Boten berarti terus mental berarti gelem boten. Nggih. Asukutu ya dulu ala naam niku lek perawan. Nek cara hukum fikih perawan ditakoki kok mendel mawon niku bahasan fikih bisa bermakna iya. Tapi kalau perempuan tua atau ngapunten janda ya walaupun belum tua tapi janda itu harus ada jawaban pasti. Kalau diam maka tidak. Niki ceritanya Ibu Robi'ah niki janda. Suwun mendel mawon. Akhirnya kali Imam Hasan Basri kula semerap jangan sampun kesusu mutusi kula semerap lek tiyang jaler niku diparingi 9 akal 1 nafsu, sedangkan panjenengan selaku kaum perempuan dimodali Gusti Allah 9 nafsu 1 akal 1
sampun jawab keburu nafsu, jawab nolak. Bahasane Ibu Nyai Robiah Tawiyah, alhamdulillah Imam Hasan Basri masih Gusti Allah maringi kula 9 nafsu dan 1 akal, tapi 1 akal saya bisa mengalahkan 9 nafsu saya. Dan bagi saya itu lebih baik daripada tiang sing gak ada akal songo tapi gak iso ngalahno nafsu siji. Hari lebih dipun tak wangsul mawon pun boten siyos. Apa nafsu pengen ngerabi Robiah ini pengecualian. Ya memang ada beberapa orang-orang tertentu, perempuan-perempuan yang seperti itu. Artinya bukan berarti terus 9 nafsu yang dimiliki perempuan ini menjadikan perempuan-perempuan itu turun derajatnya, mboten. Ya, yang kita sebutkan kemarin itu 4 wanita yang paling baik, Sayyidah Khadijah, Sayyidah Maryam, Sayyidah Fatimah, termasuk Sayyidah Asia. Begitu juga dalam sejarah banyak tokoh-tokoh besar, termasuk para wali-walinya Allah, termasuk ulama-ulama ahli hukum, ulama madhab sekalipun. Ini yang menjadi orang yang baik, orang yang punya derajat tinggi di sisi Allah, di sisi makhluk. Niki nggih sebab kaum perempuan kathah tiang jaler sing hasil niku gara-gara tiang estri, nopo niku rayate, nopo niku ibuke, bahkan nopo niku putrine. Nggih. Imam Dinun Al-Misri niki seorang wali besar. Nggih. Beliau waktu mancing kali putrine mulai injing atau sonten jarang yang salah ulam. Begitu angsal disapen keranjang kali putrinya dipendet, ditingali terus dibuang. Lho Nduk, kok dibuang Nduk? Ngapunten Mbak, kok gawe mangan sore ya iku mulai sik. Mulai isuk kurang entuk siji dibalekno. Nggih. Jawabane ngapunten Mbak, kula mboten tega maem makhluk sing bertasbih ten Gusti Allah. Ket alit pun ngoten bahasane Buya sing nek kula ningali akuarium kon kali Buya. Karo ale apa iwak kok ngene-ngene. Napa Buya iku wiritan le tasbih subhanallah subhanallah. Cuma awan gak krungu, awan gak paham. Niku mboten namung sekedar abang-abang lambe cerita ten lare alit mboten. Ternyata memang Quran menjelaskan ngoten. Semua makhluk selain manusia itu selalu bertasbih kepada Allah. Mati bukan karena tua, mati bukan karena mboten saged maem, mati bukan karena sakit, tapi hewan dan tumbuhan ketika berhenti mensucikan Allah, berhenti bertasbih kepada Allah, matine waktu niku. Alhamdulillah Pak, kita makhluk Gusti Allah rupa menungso niki. Nggih. Nek damel kok model kewan itu mandek subhanallah, mandek tilut mati. Awakan niki nggih kadang wis wiritan matur salat subhanallah sik koper ngecek HP kok mboten wiritan nggih mboten mati ya. Niku putrine ngoten. Hari sadar ya Allah, kalah be anakku, kalah be iwak wis mulai wis ayo gak usah mancing wis mulai. Niku putrine. Ya. Ada yang dari istrinya, banyak contoh-contoh niku. Dan kitab Ihya niku bahkan diterangkan kebanyakan orang-orang yang dekat dengan Allah, para waliullah niku budone saking rayate. Itu termasuk godaan yang sangat besar, tantangan yang sangat besar yang kita ceritakan kemarin niku. Wow. Tapi sekali lagi ibu-ibu sampun ditambah senjata nek godho sing jalan sama tak dadekno wali. Wis matur suwun aku kok dadekno wali. Lah awakmu wali pisan apa dudu mboten mawon. Engko aku dadi waliullah, lah aku dadi wali setan lah repot. Terus nggih mboten usah coba-coba lah ibu-ibu nggih. Ngoten mawon nggih, intinya kita saling mengingatkan ya. Dalam rumah tangga apalagi kok saling mengingatkan. Atau mungkin perempuan yang lain gurunya ya. Tidak mesti kiainya, guru futuhnya, guru apa yang mendidiknya itu harus dari kaum laki-laki. Banyak cerita-cerita ngoten. Ten Yaman mereka wonten Habib Abdurrahman Assegaf. Beliau niku seorang wali kutub, gak ada putra dados wali kutub, gak ada mantune nggih wali kutub, gak ada putu wali kutub, gak ada cicit wali kutub.
niki mungkin top 4 generasi wali kutub niku lah. Senes wali-wali biasa, kutub niku sing dhuwur piyambak, Pak. Cara tingkatan wali nggih. Wali kutub kadang disebut kutbul ghaus. Ya. Kalau ghaus, wali ghaus itu mesti kutub, kalau kutub belum tentu. Gampangane ngoten niku. Niku tingkatan sing paling pinggir. Mangke wonten ngandhape malih, wonten wali napa abdal, wonten wali autat, wali napa tingkat-tingkatan wali. Niki sing tingkatan nginggil piyambak. Terus sing asane sinten jenengan niku? Contohnya pun Habib Abu Bakar Adem, bukan yang barusan setahun yang lalu meninggal niku mboten. Habib Abu Bakar niku wali kutub. Abai Habib Abdullah Al-Idrus pertama niku wali kutub. Mbahe Habib Abu Bakar Sakron niku nggih wali kutub. Mbah dari pihak ibu Habib Umar Muhdor niku nggih wali kutub. Habib Abu Bakar Sakron dan Habib Umar Muhdor niki sama-sama putranya Habib Abdurrahman Sekar yang kita sebut di awal tadi. Niku nggih wali kutub. Nggih. Niku nate sanjan aku tingkatane wali sak donya. Bukan sak Yaman mboten, sak donya. Aku ro iki tingkatane apa, iki tingkatane apa. Tapi siji sing aku gak ro. Aku ada seorang perempuan di Yaman ini namanya Syaikhah Sultanah. Lek syekh niku kan kakung, lek estri Syaikhah timbalane Syaikhah bunyai kamane. Bunyai Sultanah, asmanipun Sultanah. Ya. Habib Abdurrahman mengakui, "Wih iki tingkatane dhuwur, aku sampai karo tingkate sak pira karo." Ya. Sampai beliau selalu menyempatkan diri ngaji kepada Syaikhah Sultan, wali kutub tapi ngaji. Habib Abdurrahman ini kadang kita nih atas wali murid ngono wis gak gelem ngaji wisan. Wali kutub ngaji. Hebat. Imam Syafi'i dengan terus budi dengan semerapi Imam Syafi'i sing gampang-gampang sing mungkin kita kenal ya. Kita tahu Imam Syafi'i mulai alim umur 7 tahun hafal Quran, umur 9 tahun hafal Muwatta, kitab Muwatta, kitab hadis. Mantun niku umur 16 tahun jadi mufti, bisa berfatwa niku umur 16. Dereng sampai umur 20 sama gurunya beliau Imam Malik pun diizini lek sampean takok nang aku tak jawab, gak cocok ambil jawabanku takok nang Syafi'i, sampai ngoten. Jadi beliau mengembangkan madhabnya niku sebelum umur 20 tahun. Niku Imam Syafi'i. Kalau mau kitab niku kalau bayangkan aku umur 20 tahun lah aku sehat ya. Golek layangan sing iya PS-an. Imam Syafi'i tadi mufti wis. Jadi imam madhab. Walim. Tapi setelah melalang buana ngaji mengembangkan madhabnya sampai terakhir ten Mesir ya, beliau bertemu dengan sinten Sayyidah Nafisah ya. Ada seorang bunyai namanya Nafisah. Kenapa kita sebut Sayyidah ya? Karena beliau masih keturunannya Kanjeng Nabi ya, seorang syarifah. Niki ditinggali Masya Allah, wong iki alim, solehah Masya Allah. Sampai Imam Syafi'i ben badhe mucal ten masjid mesti mampir riyin. Mampir ngaos ten bunyai Nafisah niki wau. Lek terus bunyai Nafisah, wis Muhammad, kan asmane Imam Syafi'i Muhammad nggih. Muhammad putrane Yai Idris kan ngoten. Nah, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i bangsane Asy-Syafi'i niku ngambil nama dari buyutnya. Ya. Anu wis Muhammad kawayahe mulang ta? Nggih asline. Dendi ten masjid. Ya wis akeh wis tinggalan mulang dhisik wis. Engko ae ngajine mangke ketinggalan penaosane niki pelajaran. Engko lek mulih malih mampir rene maneh. Nggih. Sendika dawuh pun lek kali Bunyai Nafisah niku guru terakhir ukurannya. Sampai apapun permasalahan hidupnya Imam Syafi'i mesti tangletit Bunyai Nafisah. Nopo kemawon. Ngantos sakit mesti mboten saged
mucal mboten saged napa pengin pados tombo nimbali santrine tulung nang daleme Bu Nyai takokno jalukno tombo gawe aku pirang-pirang dina gawe awak nggih sowan ten Bu Nyai Nafisah nanti sapi gak ketok anu sakit pinten-pinten wis waras insyaallah wis waras tombone napa Bu Nyai wis waras wis ngono wis mulai wis balik Imam Syafi'i pun segera waras pun pokoknya Bu Nyai Nafisah saya waras ngoten saya omongan sampai terakhir ketika sakit keras sowan nang Bu Nyai jawabane Bu Nyai Nafisah ya muga-muga amal ibadahnya diterima ngoten jawabane berbeda dengan jawaban sebelumnya muga-muga amal ibadah diterima ya wis siap-siap wis dah mulai wis santri kan wangsul santri Imam Syafi'i begitu wangsul Imam Syafi'i itu dalam sedo punan hebat dan Imam Syafi'i dalam wasiatnya sebelum nanti kalau saya mati sebelum jenazah saya disolati di masjid sebelum disolati sebelum dikubur pertama jenazahku dekeken terno nang daleme Bu Nyai Nafisah mari ngono apa jare Bu Nyai Nafisah atau matun didusi matun dianu beto pun dalem Bu Nyai Nafisah nggih disolati teng mriku kali keluargane pun beres sedaya wis salatnya masjid baru berangkat pertama teng Bu Nyai Nafisah jadi seorang yang besar seperti itu ya juga punya sosok perempuan di baliknya yaitu gurunya itu tadi dan banyak kisah-kisah artinya kalau nyampe akhir ngeten iki masih panjenengan ibu-ibu lah apa kacau kang salah apa ya iso dadi wali saged tenang mawon saged jenengan apalagi sama-sama napa peluang nggih sami-sami peluang karena napa nggih tiyang estri niku gampangane wonten kontrol Pak nggih kalau Mas ini ngomong ten ibu-ibu Bu jenengan niku enggak ada kontrol napa enggak ada kontrol niku enggak ada cekelan enggak ada batasan nggih kadang-kadang lek tiyang jaler karena sudah tidak ada kontrol saged sak karepe dhewe ngoten lho maksudnya lek tiyang estri mboten nggih bahasane Kanjeng Nabi tiang estri sing jaga salate tiang estri sing jaga ibadahe sing jagi kehormatannya taat kepada suaminya Kanjeng Nabi dawuh mlebu surga liwat dalan dia iso yang jalan mboten dikotenaken Pak yang estri tok niku keistimewaan niku nggih sing dikeng kali Kanjeng Nabi liwat dia iso pintu surga kan macam-macam wonten pintu tobat wonten pintu surur pintu menyenangkan orang lain ada pintu puasa ada pintu duha pintu birrul walidain kuatah pintu surga niki lah niki bahasane Kanjeng Nabi ngoten pokok jaga ibadah jaga kehormatan mantun niku taat dumateng sing jalan bebas mlebu surga liwat endi bebas. Dalam hadis lain Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih riwayat Bukhari ya ayyum mamra'atin matat siapapun perempuan yang meninggal dan suaminya ridho terhadap perempuan tadi pada istrinya kata Rasulullah dakhalat jannah mesti mlebu surga wedok iki bukan berarti maksudnya ngapunten ridho niki terus sing lanang oh iya aku ridho mari tak golek maneh aku mboten ngoten maksudnya saking ridhone sampai mboten ndang-ndang golek maneh ya Allah kate sampean gak anu sampean kok wis suwe Pak aku sik eling-eling mbokmu biyen masyaallah mbokmu iku lek isu ini maksudnya ridho niku ngoten nggih ate mboten terus nggih ridho alhamdulillah mati yo mboten maksudnya nggih ayo ngoten kula lek kisah niki kalau imut alhamdulillah. Ngapunten, niki tahadus binikmah, boten niat pamer, tahadus binikmah. Wa amma binikmati rabbika fahadits. Nikmat Tuhanmu kalau punya nikmat dari Tuhanmu ceritakan. Salah satu nikmat nggih. Almarhumah Mbak kula, rayatipun Gus Malik. Nggih. Menahan rasa sakit perhatian kepada suami, kepada anak-anak, kepada keluarga. Masya Allah, Mbak Kulo niku Masya Allah. Ukurannya aku lek bahasa sak keluarga estri ngoten
ten kula barang niku momen. Ya, salah satunya nggih ten sedaya asline. Khususnya waktu itu kepada saya karena saya yang belum menikah waktu niku. Nggih kajenge berangkat niku. Ngantos sak mangke tasih wonten Mbak sing niku lek tumbas napa-napa, lek tumbas piring damel teng griya mboten nate tumbas tunggal. Cara sak set ngoten niku mboten nate tumbas setunggal set. Mesti tumbas kali. Iki gawe ndek omah, sing iki gawe udin. Tulisi gawe udin, kok kasih mondok. Napa-napa iki gawe udin. Masya Allah perhatiane, Masya Allah. Ten dulur, ten Masya Allah. Nah niku ketika sedo bahasane Gus Malik. Ini aku ridho nih. Aku ridho. Selama iki pian kancani, aku ridho. Masya Allah. Terus panjang lho Gus Malik kan nikah Malik itu diutus Umi, bukan karena karepe Gus Malik, Umi sing ngutus. Karena tahu anak-anaknya masih kecil, anak-anaknya butuh napa? Perhatian seorang ibu, ya, apalagi yang kecil, yang ragil niku tasih alit sangat waktu niku dia langsung pun kali Umi golek mboten nih kula anu tasih kali dhewe enggak boleh tak kongkon mangke tiang-tiang ojo peduli omongane wong liya, aku sing ngongkon. Bahasane Umi sing ngoten, aku sing ngongkon. Mek aku njaluk tulung syarate ojo ngalih teko kene. Umi namung maringi syarat niku tok. Ya, maksudnya aku rela ngono tetep di pondok. Nggih, mulang di pondok. Nggih, ya artinya ya itu. Ya. Sampai sekarang Gus Malik pun seto rakyate teng griya nggih tetep kita sampaikan Mbak jenengan tetep keluarga kula, jenengan tetep mbak kula, jenengan mboten usah medal temriki mawon kados mboten sinten-sinten Dek Udin mboten lho sinten kata wonten ning mus wonten ning sedaya dulure kabeh kok nggih niku contoh wonten bahasanya apa Gus Malik ridho niku bahkan lebih jauh. Masya Allah nggih pancen niku lho gandengane ngoten ya Allah Mbak biyen kaya ngono bojone ya kaya ngono. Kaya ngono napa? Kita baru sadar ternyata selama ini koyok Gus Malik almarhum niku nggih sampun krasa. Bahasane sampun krasa. Ya napa? Ketika anak pertama lahir ning kita ten Malang Gus Malik tasik ten Mekah posisine udal niku. Matur ten Buya Said Maliki. Alhamdulillah Buya sudah lahir anak saya laki-laki. Minta nama Buya. Jawabannya Buya Said Maliki, Anas Alwi Abdullah Ruqayyah. Nyuwun jeneng anak lanang Buya, anak pertama. Asmone sinten? Yang ngarepan lek maring asmone iku biasane satu kata. Tapi diberi nama Anas Alwi Abdullah Ruqayyah. Temriku Gus Malik yang pinten-pinten tahun mondok paham. Gurune saja ngoten paham. Oh, berarti Abuya iki ngekei tondo, ngekei isyarah kalau nanti insya Allah anak saya cuma 4 secara berurutan lanang wedok. Dan iki isyarah lek marine aku duwe anak wedok, bojoku tinggalno aku dhisik. Terjemahe Gus Malik ngoten. Dan itu beliau tapi disimpen mboten sanjang nopo-nopo. Baru ketika ning Bida Seto baru sanjang cerita. Berarti ngempet kerasa lek bakal ditinggal dhisik. Ngempet ae sabar, Masya Allah. Nggih pancen sing SD sing sabar sing jalur nggih sabar, Masya Allah. Nggih. Nah niki nggih namung napa nggih. Ini kok tahadud bin nikmah. Artinya siapapun dari kita, baik laki-laki maupun perempuan bisa menjadi orang-orang yang mendapatkan ridho saking Gusti Allah. Nggih saling niku bahasane ngoten. Makane ten urusan medal-medal ya napa-napa kedah izin. Walaupun itu saya izin. Walaupun itu kebiasaan untuk kebutuhan tetap izin. Bulan Rejab kita disunahkan puasa. Nggih. Tetep sing mesti tetep Mas kula benjing pareng ngasiat. Ya karo siap. Ngoten. Barekan lho Gus, kula wis tuwek barekan gak kirone bojoku ngatur-ngatur karep kula. Mboten masalah niku tok. Nggih, izin. Masalah napa?
Ridho saking sing jaler niku wae lho. Ngoten. Wong mboten masuk mungkin wis bapak-bapak aku barang wis kakarep nang boke wis padha tuweke. Kadang tiang estri, terus siap akhirnya mboten masak. Padahal sing lanang mboten siap. Kuwi opo sing masak sapa? Kesane mboten ngoten. Salah satunya atau nopo-nopo niki tetep kedah izin. Lalu yang terakhir yang berhubungan dengan masalah akhlak niki wau, monggo kita khususnya damel tiang jaler niki jagi nopo kepada siapa, perempuan-perempuan atau istri-istri kita, anak-anak kita niki dalam masalah pergaulan. Kanjeng Nabi dawuh fa innad dayyus, kita singgung pada pertemuan kemarin, orang yang disebut dayyus itu la yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga bi syahadatin nabi, dengan persaksiannya Nabi. Wa manid dayyus, siapa laki-laki yang disebut dayyus? Qala, kanjeng Nabi dawuh ten hadis riwayat Imam Tabrani, allazi la yubali man dakhala ala ahlihi, yaitu seorang laki-laki yang tidak peduli siapa yang masuk ke rumahnya, siapa yang bergaul dengan keluarganya. Niki wis sapa nang lebokno wis gampang kan. Mboten peduli ngoten iki. Niki disebut laki-laki dayus. Begitu juga untuk perempuan. Dalam satu hadis riwayat Imam Muslim, Kanjeng Nabi dawuh sinfani min ummati min ahlin nar. Niki maknane tambah jelas lewat bahasane gak mlebu surga dayus. Haten akhirat benjing tempatnya namung kali surga kali neraka tok kan ngoten. Lah niki hadis niki jelas Kanjeng Nabi malah pakai kata-kata nar. Ya. Dua golongan termasuk penduduk neraka. Lam arohuma ba'du, yang tidak pernah aku lihat setelahnya. Atau sipun mboten tingali sak dereng, mboten sak ditingali sak mantune. Salah satu pengertiannya ngeten, Pak. Tiang muslim, tiang iman sing gak ada dosa. Nggih. Tiang mukmin itu mesti mlebet surga kan ngoten nah. Tapi lek tiang gak ada dosa, maka mempertanggungjawabkan dosanya mlebet neraka riyin, tapi akhirnya mangke balik ten surga. Lah ten surga salah satu nikmat surga selain kepanggih kali Gusti Allah, kepanggih kali Kanjeng Nabi. Lah niki bahasane Kanjeng Nabi, lam arohuma ba'du, sing aku gak ndelok marine iku. Maksudnya nopo? Neraka sak lawase. Naudzubillah min dzalik. Dua golongan ini kata Rasulullah. Yang pertama kata Rasulullah, rijalun, golongan laki-laki biaidihim, yang di tangannya itu ada siatun, gambaran niki. Mboten kudu persis diartine noplek kados kalimatnya, mboten gambaran. Laki-laki yang megang pecut di tangannya kaat nabil bakor, seperti buntutnya sapi. Buat apa pecut niku? Ya suku nabihan nas, damel mecuti menungso. Sekerangan pun dengan saged nerjemahaken piyambak maksudnya nopo? Nggih. Tiyang sing menang sewenang-wenang nggih, mecuti wong liya. Nggih, koyok-koyok nggih napa dengan sing atene napa pun nggih. Orang yang selalu bersikap sewenang-wenang kepada yang lain saged ngoten niku wae. Niki mboten bakal mlebu surga bahasane Kanjeng Nabi. Pastikan ahli neraka. Yang kedua, wanisaun kasiyat ariyat mailat mumilat, disifati perempuan-perempuan yang mereka berpakaian tapi telanjang. Ngopo berpakaian tapi telanjang ini? Dohire kelamben tapi mboten gak ada izin, ya, memperlihatkan yang mestinya untuk pakaian itu berfungsi menutupi aurat, menutupi sesuatu yang tidak pantas dilihat, sesuatu yang kita disuruh untuk menutupinya, niki malah ditinggal-tinggalaken. Normale kenging niki, Pak. Nggih. Kok masuk buku videoan. Nek kalau lari-lari pondok mau aplikasi sing video-video nggih. Iki lek cara hukum santri alumni haram kalau ngoten langsung. Nggih. Mboten terus Gusti kerengan, enggak, aku khawatir Mbak, khawatir sama nang budhe hadis iki lho wedi aku.
terus nganggo video gak izin gak apa. Khawatir masuknya itu. Ma'ilat mumilat ru'usuhunna ka'asnatil bukht al-ma'ilah. Ini gambaran Kanjeng Nabi bahasanya ngoten, perempuan-perempuan yang tidak punya malu, intinya ngoten. Ya, intinya tidak punya malu ngoten. Nah, ini diterangkan oleh Kanjeng Nabi, mereka tidak akan ngapunten bahasanya napa niku? Menjadi ahli neraka selama-lamanya. Bahkan kata Rasulullah ten hadis sanes ngapunten, mboten terusane niku. La yadkhulunnal jannah. Tenginggil dibahasani mereka termasuk ahli neraka, tengandhapi mereka tidak akan pernah masuk surga. Wala yajiduna riha, bahkan tidak mencium baunya surga. Wa inna rihaha la yujadu min masirati khamsumi'ati amin. Padahal ambune surga itu bisa tercium dari jarak berjalan 500 tahun. 500 tahun itu pinten kilo, Pak? Nggih melampah saking mriki ten alun-alun ngoten mawon. Niku pinten menit seumpami. Nggih wonten 90 menit setengah jam. Oh, berarti setengah jam kira-kira sak mono kilo. Lagi 500 tahun. Berapa triliun, gak triliun maneh. Ewon triliun. Ini sakit kamu ini bahasanya Kanjeng Nabi tidak bisa mencium, tidak masuk surga, bahkan mencium pun tidak. Na'udzubillahi min ghadabillahi tabaraka wa ta'ala. Nah, kita mohon perlindungan dari Allah dari murkanya Allah seperti itu tadi, karena tentang hadis ini disebutkan dua golongan, baik dari jenis laki-laki maupun jenis perempuan. Wow, makanya akhir bahasan kitab Habib Umar menyampaikan hayyi zaujataka li antakuna qurrata ainin laka, maka persiapkan istri-istrimu untuk bisa menjadi qurrata ain laka bagimu, dan usahakan istri-istrimu menjadi istri di surga nanti. Tidak hanya istri di dunia tapi istri di surga. Ibu-ibu sampun kuatir bahwa mukmin dijanjeni di surga niku diparingi widodari. Aku lah kalah untuk widodari. Sampun kuatir, sampun kuatir. Mriki niku diterangkan kalih Habib Umar ngeten. Fa innal muslima takunu zaujatuhu fid dunya zaujatan lahu fil jannah. Bisa saja orang mukmin istri di dunia itu akan jadi istrinya di surga. Yubaddilahu ta'ala hasnan wa jamalan a'dom min husni wa jamalil huril ain. Sing ayune apike bojone sing ndek donya iku luwih ayu, luwih apik, luwih nyenengno timbange ayune apike widodari. Jenengan tetep ratune tetep. Nggih. Nyuwun sewu wong teng donya HP mawon sakniki apa yuk aplikasi apa yuk sing kadang wis wong gak pati ayu terus dienggawe aplikasi malah ketok ayu lho padahal lho HP lho saged ngrubah ngoten napa malih Gusti Allah sak gampang-gampang sampun kuwatir mau cemburu engko lek bojoku mlebu surga wis bapak bojoku tak nang neraka wae mboten tenang mawon bahasane Ustaz Faris sehidup sesurga mboten semati mati bisa ae mboten ya. Ayo ya bareng-bareng ya ibu-ibu nggih ngoten jenengan nggih sami ayo Bu awan iki ditakdir Gusti Allah aku ditemokno sampeyan di dunya dikumpulno mbek sampeyan di dunya muga-muga meni di surga ketemu dan berkumpul kembali. Oh ten bahasane nyuwun dan memberikan dorongan. Mugi-mugi kita sedaya bisa selalu dikumpulkan dengan orang-orang yang kita cintai di surganya Allah Subhanahu wa taala kelak. Ngaten bab niki sampun matur, sadereng kita tutup menawi wonten pertanyaan monggo. Sak kersa menawa mboten bahasan niki monggo. Bahasan Rejeb, bahasan apa monggo pun. Bu. Ibu-ibu yang punya kodok Ramadan apakah harus izin suami? Tidak. Yang izin itu puasa sunnah. Kalau wajib nyaur enggak.
nggak harus izin. Bahasanya nggak harus, nggak harus izin. Izin lebih baik, tapi buatan wajib, buatan wajib. Kalau sunnah wajib izin. Kayak terus sing jalur suka usah poso lu kudu manut nggih ya. Nggih. Ganjarane gede Mas iki bulan Haram. Sampeyan manut bojone luwih gede ganjarane timbange poso sunnah. Ngoten. Ngoten. Nggih, Ramadan ngoten. Wonten sanesipun? Bu. Kasih wonten ae Bu niku. Siap mboten Bu? Alhamdulillah. Nggih, tetep izin nih siap, tetep izin. Sanjang mawon mboten napa. Sampun? Pun mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki yang barokah, sewaktu-waktu wangsul teman Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam. Husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.